Канал Алимы Шамильского района представляет. Аллагьас нилъеца лъалеб жо буха, гӀалайгьиссалам, авараг кӀодо гьавун, цинги тӀадегӀан гьавун, вокьулевлъунги гьавун, ХӀабиби, жиндир вокьулел цӀаралъун гьав, цинги нилъехъе витӀарав вукӀин. Гьедин вижарав вукӀин. Гьанже гъов вижараб заман балагье, гӀалайгьиссалам авараг вижараб заманалъул гьикъулеб буго имамзабаца, гӀалимзабаца, РабигӀул аввал моцӀ. Гьеб цинги хирияб моцӀин абун, цинги гъов вижизегӀан, жинда жанив вижизегӀан щибниги жаниб гьелъул хиралъи бицарай чӀо Рамазан моцӀалъ кӀал кквезе бугоха, цоги цогидаб букӀана, кӀал кколеб моцӀал рукӀана, Ражаб, ШагӀбан рагъ хӀарам гьабураб моцӀал рукӀана. Цинги гьаб РабигӀул аввалалъ щайдила гӀалайгьиссалам авараг гьавурав? Гьелъие жаваб абулеб буго имамзабаца, гьелъул хӀикмат бугила Аллагьасул. Гъоркьго цо жинда жаниб цогидаб рахъалъан хиралъи бугеб, цогидаб жоялъ жиб хира гьабураб моцӀ, моцӀалда жаниб гъов гьавунани, гъоб моцӀалдалъун гъов хиралъаравилан нилъеда ккезе, гъов гьавураб моцӀалдалъун гъов хиралъаравилан нилъеда ккелин абун, гъов гьавиялдалъун моцӀ хира гьабун буго гӀалайгьиссалам аварагас. ГӀалайгьиссалам авараг гьавиялдалъун, жанив гьавиялдалъун моцӀ заман, жив жанив гьавураб заман хира гьабун буго ТӀадегӀанав Аллагьас гӀалайгьиссалату вассалам аварагасулъ. Гьединго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараг гьавун вуго гӀарабияздасан, гӀарабияв вуго гьев. ГьисталъизегӀан гӀарабиязул цониги авараг вукӀинчӀо. Гьедин диналъул машгьурав чигицин вукӀинчӀо. Цинги гӀалайгьиссалам авараг щайха гьел гӀарабияздасан гьавурав, гьевги гьечӀокӀун хӀалалъ, гьелги диналъул машгьурлъарал гӀадамалги гьечӀокӀун хӀалалъ. Гьедин цӀар дуниялалда бугев чагӀиги эл гьечӀокӀун хӀалалъ эв гьавураб заманалда, щайха гӀалайгьиссалам аварагги гьениса гьавурав, мисалалъе, жугьутӀаздасан щай гьавичӀев Муса, ГӀиса гӀадал чӀахӀи-чӀахӀи аварагзаби жанир рукӀарал. Гьелъин цогидаб миллаталъ щай гьавичӀев, цогидал аварагзабазул миллаталъ щай гьавичӀев? Гьебги абулеб гӀалимзабаца, радияллагьу гӀангьу, рахӀимагьумуллагь, гьебги буго, гӀалайгьиссалату вассалам аварагасе, унтер аварагасе, гъоб миллат, жив гьавураб миллаталдалъун хиралъи щварабилан ккечӀого букӀин нилъеда. Миллат гъосдалъун тӀадегӀан гьабизе, гъов гьавураб нация, гъосул миллат гъосдалъун тӀадегӀан гьабизе букӀине Аллагьас, гъов гьавуна гъоркь авараг гьечӀев. Цинги гъоркь авараг, гъосдалъизегӀан авараг вукӀинчӀеб нациялда жаниб, миллаталда жаниб гьавуна МухӀаммад саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, эб миллатги лъугьана бищун хирияб миллатлъун, бищун хирияб нация жакъа къоялда жаниб гӀараб буго. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги аварагасул миллат букӀиналъ гӀарабиял какизе бегьуларо нилъеца. «لا تسبوا العرب», нуца гӀарабиял какугин абун гӀалайгьиссалам аварагас. Гьединго тӀахьазда батула, шаригӀаталда тӀахьазда батула, цинги рос-лъади данделъулеб мехалъ, цоцазда цинги куфуин бетӀербащалъин абун цо жо букӀуна шаригӀаталда жаниб цӀунизе суннатаб. БетӀербащалъи букӀине суннатаб бугила, лъикӀаб бугила. Гьанже бетӀербащалъи бицун мехалъ бищун хирияб насабалъул бищун хириял чагӀи щалин абунани гьел къурайшал ругила. Къурайшазда жаниб бищун хириял бугила Бану Гьашим, цинги зат бащадаб бугила Бану МутӀалиб. Ай аварагасул, цинги къурайшав вуго, гӀарабияв вуго гъов, гӀарабиязда кьосан къурайшияв вуго, къурайшазда кьов Бану Гьашимазул тухумасул вуго. Цинги кьибиласан вуго. Къурайшил тухумасан, Гьашимил кьибиласан вуго. Гъозаго бащадаб Бану МутӀалибги гьабун вуго. Гъосул аварагасул вацгӀазаби. Гьединан бищунго жакъа къоялда жаниб бищун хириял, цинги гӀадамал щал кколел абуни гьел ккола. МухӀаммадил рукъалъул чагӀи ккола, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам. Гьединан, гӀалайгьиссалам, авараг жиралъ витӀиялдалъун хиралъана нацияго, нациялда жаниб эсул къурайшал тухум, тухумал жаниб бищун эсул кьибил. Гьедин Аллагьас тӀадегӀан гьабуна эв витӀиялдалъун эсул гӀагарлъиги, эсул росу агьлуги, жамагӀатги. Гьелдаго, гӀалайгьиссалам, гьелдаса цинги цадахъго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараг витӀиялдалъун хиралъи щвана умматалъего, нилъего, гъосда иман лъурал щинал чагӀазего хиралъи щвана, щай бищун хирияв МухӀаммад саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам вугелъул. Гьединго, гӀалайгьиссалам, авараг, кӀудигӀан жинда вокьулев авараг, жинца гъодин кӀодо гьавурав авараг, цинги Муса аварагасдасан тӀехьалда батулев гьав, цинги гӀемераб къиса буго гъолъул, Муса аварагас, гӀалайгьиссалам, Аллагьас абулеб: «Я БетӀергьан, жинда хъван батулев вугила, пуланал гӀадамал рукӀин ругин, пуланав изул чи вукӀин абун, гьел чагӀи жиндир умматалъул гӀадамал гьариларищин», абун, гӀемераб бицен батула, гьеб гурила, дур уммат гурила, гьеб МухӀаммадил уммат бугин Аллагьас абулеб. Гьединан, цинги биценго букӀараб, цинги жинда цеве Муса аварагасцин гӀажаиблъулеб хӀалда тӀадегӀанлъиги хиралъиги жиндир умматалъеги кьурав, жиндиеги кьурав МухӀаммад, щайха ТӀадегӀанав Аллагьас ахиралда витӀизегӀан тарав. Жинде вокьулев чи тӀоцеве щай загьир гьавичӀев? Аллагьас ахиралда лъагӀан витӀизегӀан тарав. Гьелда жаниги буго хӀикмат, диналъул вацал. Цо чи витӀун тун хадув, гъосда хадув цогидав гъодинавго макъамалъул чи авараг, цо авараг ракьалда загьирлъун хадув, гъосда хадув цогиги макъамалъул чи загьирлъараб заманалда, гъос дов цеве вукӀарасул бицен цинги къинчӀого букӀунарищ, щай гъодинав цогив загьирлъаралъул. Гъосда хадув цогив загьирлъараб заманалда гъосул бицуна, цӀия-цӀиясул бицун гӀадат букӀунлъул, гъосул биценги асаги нахъе хутӀулеб гӀадат букӀунлъул. Цо кӀиабизе Аллагьасул гӀадат буго, цевесеб хадув вачӀарав аварагасул диналъ цевесав аварагасул дин хисизабулеб. Гьединан нилъер гӀалайгьиссалам аварагасул дин ахиралда гьабуна ТӀадегӀанав Аллагьас, элъ хисизабуна кинаниги динал. Ай, кинаниги диназул бакӀалда гьабизе кколеб динлъун эб ислам, динул ислам лъуна Аллагьас. Цо ахирисеб гьабиялъул хӀикмат. КӀиабизе, бицен, жиндир бицен ракьалдаса унарелъун гьабуна ТӀадегӀанав Аллагьас МухӀаммад саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам. МухӀаммад загьирлъун тун хадуб, цинги исаца цере арал аварагзаби кинавго, гӀалайгьимуссалату вассалам, гъол кинавго бицадалъ хутӀанаха. Гъол цере аралъулъ лъугьана. ТӀокӀа тӀаса унарев кидаго цадахъ вугев гӀадин хутӀана МухӀаммад саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, щай гъосда хадуб тӀокӀа авараг гьечӀелъул. Аварагзабазул ахирисев жинде цинги тӀадегӀанлъиги жиндир динги, тӀокӀа цогидаб гвангъиялъ, цогидаб тӀадегӀанлъиялъ тӀаса инабуларевлъун, ТӀадегӀанав Аллагьас ахирисев ккезавуна МухӀаммад саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам.